Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo sumuro kayo iti dalan ko kunati Apo. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ada kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo nga Jesucristo, ken ti Diyos nga Ama tayo, ken ti panakairanod iti Espiritu Santo. May kalima a Domingo ti Quaresma, nasumpot tayo, daytoy kita datayon ti may kalima alawas, panagsagsagana, panagamamiris, ti kasasad tayo kas nabunyagan nga anak ti Dios, no nagbalintay matlang anapudno iti Dios, ket linaksid tayo kadi matlang iti panagbiag tayo, ti dakes, ti diablo, ti demonyo, ken dagiti amin na panggargari na. No nagbalin tayo matlaang, anapudno nga kamang ti iglesia na, pasurot ni Kristo, na italok, na itanok, na dalusan nga anak na. Sa ganan tayo ti bagbagi tayo, agbabawi tayo, karigiti basbasol tayo, tapno maikari tayo o makiranod, karigiti na santo na misteryo. Sikanay baon, tapno pa imbagam, dagiti pusong agbabawi. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sikang imay tapno yabam dagiti managbasol. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika sinutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Apo, adios mi, inyawat ti anak mo ti bagina amatay, gapo iti ayat na iti lubong. Babaan ti tulong mo, mabirukan mi, ken siraragsa kami amagna iti ayat mo. Gapo ken Jesucristo ang anak mo, ket Apo mi, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro na propeta Isaias. Kastoy ti kuna ti Apo. Nangaramid idi ti Apo iti dalan iti baybay. Maysa a pagnaan nga aglasat iti nadawel a danum. Inturong na ti nabilag nga armada iti pakadadaelan na. Armada a buklan dagiti lugan a pakigubat ken dagiti nagkabalyo. Limnad da ket didan limbong aw. Naidep da akas lasilaw ti kandila. Lipatin nyo dagiti napalabas a pasamak, diyo pampanunutanen dagiti napasen a naaramid. Kitaan nyo ti baro a banag nga aramidek, mangrugin ang parang makitayo itan.
Mga ramidak iti dalan nga aglasat iti letang, sadyay, ikang kayto dagiti ubbog ti danom. Uray dagiti atap nga animal, itanok dakto. Idaydayaw dakto dagiti abestros ken lobo. Inton pagayusak dagiti karayan iti letang, tapno adda inuman dagiti pinilik at tao. Isuda dagiti tattao a pinaraswak nga agpaay kanyak. Ket ikankantadan to ti pakidaydayawak. Ti sao ti Apo. Dadakkel abambanag ti impaay ti Dios kada kami, ket anyan aragsak mi. Dadakkel abambanag ti impaay ti Dios kada kami, ket anyan aragsak. Idi isubli na kami iti Apo ijaysyon, kas kamla agtag tagainep. Kas taunay tikat katawa ken kantami gapu iti rag-o. Iti kasta kinunana dagiti sa bali a nasyon. Impaay ti Apo dagiti na indaklan a banag kadakwada. Agpaiso nga impaay na dagiti dadakkel a bambanag kada kami, ket anyan aragsak mi. O Apo, isubli na kami kadi iti sigud arang aymi. Kas iti panang puno ti tudom kadagiti na mag-aakarayan. Ipalubos mo kadi adagiti nagluluwa, bayat ti panagmula da. Siraragsak danto into agapit da. Dagiti agsangsangit anapan nagbunubon a si aawit iti bini. Agsubli danto a siraragsak a si aawit da iti apit. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Pilipos. Ibilang ko amin apukaw, gapuy tinapatpateg apan nakaamu ken Kristo Jesus nga apok. Gapuken ko ana, embeleng kon ti amin abanag, impurwa ko aminen akasrogit tapno magunud ko ni Kristo. Ket awan ti pagkurangan ti panakipagmaymaysak ken ko ana. Awanen ti bukod ko a kinalinteg, wen ti kinalinteg ang magunod, pabaen ti panagtungpal iti linteg. Ada kanya akon ti kinalinteg ang magunod, pabaen ti pamati ken Kristo, wen ti kinalinteg nga agtao diti Dios. Ken may batay ti pamati, tila tarigagayak isu ti panakaamok ken Kristo, ti panakapadas ko iti panakabalin ti panagungar na, ti panagipagsagabak ken kuana, ken ti panagbalin ko akas ken kuana iti papatay na, bareng mapagungar naktumet. Jak ko naen ang nagunod kon daytoy, jak met ko naen nga awanin pagkurangak. Ikagumakit di at agikwaen daytoy, agsipod ta tinagikwa ko ni Kristo Jesus. Kinapudno na kakabsat, jak ibaga ang naragpat kon daytoy. Aramidekit di ti maysa abanag, lipatek amin ang napalabas, kit ipakat ko ti amin akabailak, ang manggunod iti ada iti masangwanan. Iti kasta, si pipingatak nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan. Tapno magunod ko, ti gunguna, ayaw awis ti Diyos kada tayo, iti biyag, ijay nga to, pabaen ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Sidadaan kam Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw. Ipay mo kad bendisyon mo,
tapno agtulnog daytoy puso nga agtungpal na kemo. Si dadaan kam apo nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanog tinagan mo, maitantanog tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Napan ni Jesus ijay bantay olibo. Kabigatan na nasapa anapan nagsubli ijay templo. Inaribungbungan ti adu a tao ket nagtugaw sa nangisuro. Inyag dagiti mamaestro iti linteg ken dagiti fariseyo ti may sa babae ana tiliwanda ang makikakaidda iti dina asawa. Maestro, kinunada ken Jesus, kalpasan na pinagtakdirda iti sangwanan da amin. Natiliwan mi dati a babae ang makikakaidda iti dina asawa. Kas mayanurot iti linteg, imbilin ni Moises ang mapapatay ti kasta a babae iti panakabato. Anya ti makunam. Kinunada daytoy a pangsuot ken Jesus tapno adda panggapwanda a mangidarum ken kuana. Ngem nagrukob ni Jesus sana pinagsurat tiramay na iti daga. Idi ulit-ulitan dati saludsud da timmakder ket kinunana kadakwada. Tiawanan basol kada kayo. Ti umuna amang bato ken kuana. Nagrukob manen sa nagsurat iti daga. Nung idi mangegda ti kinunana may samaysa pimmanaw. Imuna dagiti nataengan agingga anilaengan Jesus tinabati ken ti babae nga agtaktakder paylaeng iti sangwanan na. Ti makder ni Jesus ket kinunana ken kuana babae sadino ti ayandan awan kadi tinagbati amang dusa ken ka awan apo insungbat na. Kinunana ni Jesus uray siya saan kaadusaan inkan ket san ka nga agbasulen. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek kakabsat ko kan Apo tayo nga Jesu Kristo. Yang tangay